Ndau aengx maaih diuh ndie, Sun oix ziux daaih bun meih mbuo yietc zungv caux jienv yie mangc. Mv diuh ndie naaiv se, ninh se tengx mbuo haaix dauh hnangv gorngv butv mbungv mun, buoz-zaux mun, se meih mbuo se lorz taux dongh mv diuh ndie oc. Caux jienv hnangv gorngv wuov meih mbuo haaix dauh zuqc baengc mbai, ziangh zei gorngv se bán thân bất toại nor wuov, meih mbuo lorz taux mv diuh, mv diuh se hmei mbeix siqv. Naaiv diuh hmei mbeix, Janx-Kaeqv heuc zoux biên pháng, Janx-Zei heuc zoux dây quai ba lô, mbuo mienh nor se heuc zoux hmei mbeix. Naaiv ninh nyei normh hnangv nor deix maaih biaa kuaaiv normh caux zengv ndau wuov ninh maaih zengv biouv yiem zinh ndau jangx zengv naaiv nyei hmei nziec. Liuz diuh ndie naaiv ninh se longc daaih tengx mbuo hnangv gorngv wuov mbuo nyei zaux mun, mbuo nyei jaiv mun, caux zengv wuov mbuo zuqc baengc mbai maaih yietc bung sin, yietc maengx sin yiem buoz liemh zaux maiv haih dongz nor se mbuo longc taux diuh. Liuz caux zengv wuov mbuo nyei jaan mun lo haaix. Liuz